Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Happy Father's Day. Hringtu kan pale vialte Bawipa nih thlua in chuah hram ko hna seh. Bawipa nih damnak in pe hna seh law Thiang Thlarau in in thuam hna seh law chungkhar vanram sertu ah in tuah hna seh law miphun ṭhangtu ah Bawipa nih thlua in chuah hram ko hna seh. Tuchun hi ni sunglawi a si. Kan i lawm tuk hringhran. Khrihfabu Bawipa nih thlua kan chuah, ni ni tiang lam a kan hruai, a kan umpi. Kan i lawm tuk hringhran. Tuchun hi khual kan ngei. Mithar zong, chungtel thar zong kan ngei. Cun khual lei i theihhngalhnak ka hun tuah ṭhan ta lai. A pakhatnak ah Australia i a kan tlawngtu Zophei Baptist Church Australia Melbourne i Pastor Andrew Dawt Cung kan ngei i tu nizan kha zan suimilam 11 12 13 hrawng ah khan a phan i tu zing hi a um kho lo i a kan ngai tuk ca kan hmuh a kan duh tuk ca khan a rak i pum colh. A ba tuk ko na tein hung kan dir piak ta lo, zaangfahnak tein kha kan kut beng ta usih. Andrew Dawt Cung a si. Lawngtlang khuami si. Tuanbia pakhat te kan chim ta hna lai mu. Khuaruahhar simi cu Bawipa nih vawlei te khin a let pahmi cu UPC pawl nih ka ngaithiam hram ko la. Thangchia cu a si bak lo i tuanbia te kha ka chim i si ca khan mu. Amah kha UPC pastor bak si. India ram ah Bible siang kai i BD a rak di in UPC kha aa ho to bak to than zeng ma patlung ate ka ho to to cha ma kha kha Australia phan. Cun Reverend Tluang Mang kha Australia phan ve, an pahnih bak UPC pastor ve ve an si i Melbourne ah Zophei Baptist Church an dir ko. Maka si atu cu ZPBA suttung bak ah ni chuah. Hallelujah. Bawipa tha kan lo. Apinu chali me sa pon hui li me ti bantuk he se. Atu hi ZCA conference ah ZCA nih an sawm i kan sin a rak phanmi si. Kan sin ah zarhpe ni vui hnih te lawng hmang lai ding si. Caan kan kianh khawh lo sual si ahcun kan ngaithiam hran te law ti kha chim ta ka duh i kha kan i lawm. Cun chungtel thar pakhat ka hun dir ter ṭhan ta lai i may I know where is my daughter, Namo Dakhum? Kan fanu Namo Dakhum kha hung kan dir piak ta law. Can you please stand for me from where you are? Hi zoom ka tuah piak ta u law. Kha uling thang ka dir ve law nan pahnih in. Kha nan hmu na maw? Ma khi khi Salai Uling Thang a si, mai Namo Dakhum si. I tampi nih nan theih lo ca khan kan kan deacon upa Ralte i a fapa si, Pa Min Thang a naupa si. Cucaah an nu khi Kachin si, tlawmpal ah holh an rak let piak te lai. Kan i lawm, nan ṭhu kho cang. Cun thlacam piak a hau ti lo ka ti cang kha mu. Mah kha si, mah kha chungtel thar kan hun hmuhmi a si, kan i lawm. Keimah ka ṭhut ka ṭhut bak in hika hin ka kawipa Deborah pa nih hmaizarh abadi a pawi caah khan sawmnak a rak tuah te lai ti zong kha chimchih ka duh fawn i u le nau hna, Bawipa nih damnak a kan pek, Bawipa nih thluachuah a kan pek. Tuzing caan zongah hla thiang in, thlacamnak in, chawva in, Pathian bia in, thlarau tirawl hrawm in kan pekchanmi raithawinak vialte hi pumpak cio kan caah Khrihfabu caah Bawipa nih thlua kan chuahpiak hram ko seh. Amen. Ka kir ṭhan ta lai pakhat te. Ca ka ca ka ṭial ko na tein. Kha nizan kha kan fale nih mino nih academic dinner an kan tuahpiak. Academic dinner cu Khrihfa bupi program bak khi a si i bupi nih calendar tuahmi bak a si i mino nih ṭuanvo an lak. Nizan ah nuam taktak in, dawh taktak in decoration an kan tuahpiak i high school, bachelor, associate, master, doctorate degree a hmumi vialte upatnak pek le laksawng pek zanriah dumpinak kan ngei. Cu ahcun tukum hi Bawipa nih thlua kan chuah. Kan fale high school a dihmi hi minung 45 an si. Can you please stand for me from where you are? All the high school graduates. High school graduate vialte kha kan dir piak ta u ka fale. Kha kan kut beng ta usih. An hnu le zong khi an um len cu khi ka le zong khi. Minung 45 an si. Nan thu kho kan i lawm. Cun bachelor graduate minung 10 kan ngei hna. Zangfahnak te kan dir piak ta u law kan kut beng ṭhan ta rih usih. Bachelor graduate pawl. Kan i lawm, kan i lawm. Ka kan thu tung ko khi. Kan i lawm. Cun associate pakhat phan maw phan lo. Cun master minung panga graduate an si. Kan dir piak rih u. Zangfahnak tein. Kan i lawm. Doctorate pakhat kan ngei. Doctor of Ministry. Kan dir piak ta rih law. Ha. Hallelujah. Kha vialte khan si cu vialte lakah cun keimah nih thla ka cam lengmang mi kha Bawipa doctor kan pe, engineering kan pe, ka ti lengmang mi kha electrical engineering ni ta ka fa electrical engineering si. Hallelujah. Na thi ko cang. Adang cu ka theimi vaya nan nan major kha tha tein ka thei kho lo ca kan ka ngaithiam te u law ka theimi lawng ka chim i mah kha cu keimah tlamtling lo siseh law hmailei ah fakpi in i zuam hna usih law thla cam hna usih ti kha chimchih ka duh fawn. Bawipa nih thlua in chuah hram ko hna seh. Caan ṭha kan petu Pathian a min thangṭhat si ko seh. Atu zing atu bantuk tein caan sunglawi taktak senior pastor thawk in rianṭuantu pastor vialte le Khrihfa upa vialte nawl peknak in atu zing caan ah hika hmun ah hin keimah vun dir in thawngthatnak caan nan ka pek caah ka lung ai lawm tuk ti kha vun langhter ka duh. Biak Hnin ka si. Ka khua Leitak a si. Rangoon ah pastor rian a ṭuanmi ka si. Uh, Abdi Dawthlei Khun hi ka fanu pathum lakah a hniang a si i sianginn kai ah hika hmun ah hin a rak ra i sianginn kai visa a hmuh le cangka in Hika hin pastor te hi an dihlak thawng ka vun thanh hna. Ka fanu visa a hmu i American ah siangkai a ra lai, nanmah ah member a lut lai tiah cu tin in thawng ka rak thanh hna i cu bantuk tein a phak tikah nan rak cohlan i hika hmun ah hin member caan zeimawzat hika hmun ah siang a kai chung a um hnu ah a rianṭuannak he a ṭhut a umnak kha ai thlen caah Georgia lei ah cuticun a va kal i atu hi cu ka fanu a hniangnu cu Abadi Dawthlei Khun ZBC member cu va ngeih ding a si caah cu va ngeih ding caah cun atu keimah zong ka ratnak hi a si. I cucaah cun cu ka fanu va ngeih ding kha nanmah nan member a si caah nanmah nih nan kan lawmhpi ding, nanmah nih nan kan theihpi i cu a puai sunlawi khawhnak ding caah tlam a tlin khawhnak ding caah pumpak in sawm kha kei khual ka si caah khual nih khan nan dihlak zong kha vun in sawm hna awk le cu bantukin pheisa vun pek awk ti bantuk zong ah khan thil laklawh deuh a um caah a ruahzia kan thiam hram u law atu zing pulpit cung bakin rianṭuantu hawile vialte. pekmi hi keimah ca zongah a sunglawi tuk, a ṭha tuk. Cucaah cun kai lawm khunnak si i pulpit cungin ka vun in sawmmi hna hi zaangfahnak tein rak ka cohlan piak u law ka fanu Abdi Dawt Hlei Khun a puai hi zunthla ni 21 chun suimilam 12 ah puai tuah ding a va ding hi IBC a si caah IBC ah tuah ding a si. Kan nih nu le pa cu Rangoon ah ummi Kawlram ummi kan si caah hika lei ah zeihmanh kan nih tawlrel thiamnak le tawlrel khawhnak kan ngei lo caah hika hin a va a simi a nu le pa an umnak IBC tu ah tuah a si lai ca zongah cu zong cu kan phung a si ahcun Khrihfabu phung ahcun nu umnak ah khan puai tuah ding a si ko na tein cucu thil si ruangah IBC tu a si caah ka fanu tu fak piin ka chim ve ka cawnpiak ve i nan pa hi ZBC ah na vun hruai lai ZBC ah na umpi lai ti kha cucu ka cahmi si i cu a si khawhnak ding ah cun nanmah zong nih ka fanu kha rak bawm ve te u law a rapi khawhnak ding caah member a zornak hnga lo member tu a karhnak ding caah khan cucu atu zing caan ah hin cu ka fanu puai te cu nan dihlak khi zei kan ti lai nan dihlak tiah cun nan dihlak a huap ko ca khan zaangfahnak tein a kan sawm chuahpi khawh kan i zuam hrimhrim lai ti te kha nan caan sunglawi nan rak kan peknak ding ah zunthla ni 21 zarhteni chun hlei pahnih a si lai timi te kha atu zing caan ah hin toidor ngai le upat ngai le bochan ngai hika hmun ah hin sawmnak tuah ka duhmi si. Ka lawm tuk. Nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Ka lawm. Kan caan a tlin cang caah caan kan van thawk hna lai. Kan bulletin hi aa thlengmi a dang cu a um lo. Nain zapi hla 275 timi ah khan 487 si lai. Mah dih ahcun a donghnak zapi hla ah khan 106 kha 186 si ṭhan lai timi te kha thanh ka van duh. Zarhkhat chung kan tlawn kan lennak a kan zohkhanh a kan kilveng i tuni ni sunglawi caan ṭha a simi Father's Day ni caan ṭha zong dam le lawm tein a kan phaktertu kan Pathian min cu thangṭhat si ko seh. Pale vialte hna kan i dawt tuk hna. Happy Father's Day. Pathian nih nu, nu, nu le caah bochan awk a tlakmi le fale nih zohchunh awk a tlak chinchinmi pale an siter zungzal ko hna seh timi kha nu le nih kan thlacamnak si. Kan i dawt tuk hna ti kha van chim ka duh. Mah cun zeilo kha kan caan kha a sau lai caah khan solo kha solo sak lio ah khan Pi Sui Za Sung solo sak lio ah khan zaangfah tein patung a simi paohpaoh kha nan rak dir lai i nu le nih laksawng peknak kha kan rak nei te lai. Cun caan a sau lai caah khan zapi thlacam tik zongah khan pale kha nan za tein patung paohpaoh khan nan rak dir lai nak ding te kha ka van in sawm hna. Atu cu thla ka van cam thla kan cam hlan ah khan kan zapi tein kan dir hna lai i pum apnak kan nei hna lai. Keimah nih Bible ka van rel dih khan kan za tein pum apnak kan nei hna lai. Phungthluk bia a ngan 26 a hme 24 le 25 kar kha ka van rel lai. Miṭha mi hna an pa cu aa lawm ngaingai lai. Fapa fim a hringmi pa cu a fapa hna cungah khan aa lawm lai. Nu le pa cu an lung lawmhter hna. Nangmah an hringtu nu cu, nangmah an hringtu cu lawm tein um seh. Nangmah an hringtu cu lawm tein um seh. Kan zapi thla kan cam hna lai. Hallelujah Jesuh Pathian na dawtnak a thuk sang ṭhen ko seh ka Pa. Tuni ni ni thiang ni caan ṭha a simi Father's Day ni sunglawi caan ṭha zong ka Pa dam lawm tein na kan phakter i Hallelujah Jesuh ka Pathian nung Hallelujah na bia ang thiang ah ka Pa na fa lamah vialte zong ka Pa Hallelujah ka Pathian nung ka Pa nangmah bia Hallelujah ka Pa ruahṭi ding le ka Pa na thawngṭha bia ruahṭi ding kan rak rat tikah ka Pa na thiang thlarau nih ma kan umpi kan kilveng law Hallelujah ka Pa ka hram tok man lai fang dong tiang na thiang. Pa. Hallelujah ka Pa kanmah duh ding si lo nangmah duh ding nifatin lam kan ṭheh kan kil zungzal tu Pathian si ko seh. Oh hallelujah Pa kan i lawm tuk hringhran ko nangmah lo bochan dong te kan nei kan bochan ni le kan zumh ni kan ca ṭha bik Pathian nangmah pakhat lawng na si. Na dawtnak kan ti sang hret ko seh. Na dawtnak kan nih Khrihfa nih a lawmh zia chim ria zir zia thiam i nang sung nih fatin a lawm peng kan si na ka pa lungthin kan cawnpiak zungzal ko. Oh hallelujah hallelujah pa na dawtnak a tuk sang hren ko seh. Hallelujah Jesuh ka Pathian nung ka pa na dawtnak a tuk sang hren ko seh. Na fale zong ka Pathian nung ka pa zarkhat chung kan tlon kan lennak le kan rian ka deinak hnal ma kan hruai ka pa tuni ni ni thiang ni ni sunglawi a simi Father's Day sunglawi caan ṭha zong dam lawng te na kan phakter caan min thang ṭha ko seh. Oh hallelujah ka pa pa le vialte hna zong Jesuh nih min thluachuahnak ka pek hna. Hallelujah ka Pathian nung ka pa hallelujah ka pa nupi le na bochan awk tlak i fale na zohchun awk tlak mi pa le an si khawh zungzal nak ka pa na thiang thlarau nangmah nih ka pa thuam chin hna law. Hallelujah ka pa an kawl an holnak thluachuahnak pe hna law ka pa hallelujah ka pa nun ka saunak pe hna law ngandamnak thluachuah pe hna law ka pa na thiang thlarau nak huhpheng kilveng zungzal ko hna. Atu lio caan zong ah ka Pathian nung ka pa hawi le zong ka pa o pa le zong le liam tak mi hna unau zong an um ko lai. Hallelujah ka pa hawi le unau rual ka pa pa le um ti lo mi hna zong ka Pathian nung ka pa hallelujah Jesuh nangmah ka Pathian nung ka pa hallelujah ka pa inn chung kha nangmah na pa chan ne rak si piak zungzal hna law. Hallelujah ka pa nangmah hi ka pa nifatin an bochan i ka pa hallelujah ka pa nangmah sin ka pa hallelujah ka pa an pa tu ka pa nangmah ka pa nifatin an hmang khomi an si khawhnak zong an ca thla ka cam. Oh hallelujah ka pa kan i lawm tuk hringhran ko. Tuni ka pa tu zing caan kan caan zong ka pa kan thok ṭhan cang lai. A hram thok lai fang dong tiang na thiang thlarau na kan umpi law kan kil veng law nang lam kan hruai ko tiah kan caan kan zeizong vialte na kut cung chan bu Jesuh nih minung lawm thla ka cam ka Pathian nung kanmah le caan cio ah thawh khawhnak dingin Jesuh Khrih min kan sawm hna. Dam le nuam te le sunglawi tukmi Father's Day a kan phanter kho tu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu ca hla kan sa hlan ah kan pawng ah minung pahnih a tlawm bik kha Happy Father's Day ti kho zong. Khrih cu ka nunnak, ka zumhmi zeizong vialte. Hi vawlei cung thilri ah nuamhnak um hlah hmanhseh, harnak chungah na ka sa lai, ka kir lai lo, Bawi ka si. Khrih cu ka caah ṭha, Khrih cu ka caah za. Ka herhmi dihlak nang na si. Ka herhmi dihlak. Khrih cu ka zeizong, ka khamhtu le ka lawmnak. Zungzal umnak ding vanram, ruahchannak hram a si. Thlichia lak zong hna ka sa lai, Jesuh a nung, Bawipa Pathian kan thangṭhat. Khrih cu ka caah ṭha, Khrih cu ka caah za. Ka herhmi dihlak nang na si, ka herhmi dihlak. Khrih zultu dingah kei ka kal cang lai, ka kir lai lo, ka kir lai lo. Khrih. Jesuh zungzal in dawtu a dong lomi dawtnak he a ka dawtu Jesuh kei ca ṭha bik tahchunh ding um lo na dawtnak ka ṭhawnnak na si. Minung sinak in si kho lomi vialte kan Bawi Jesuh hmai ah cun Thlarau ṭhawnnak in a si kho lomi zeihmanh a um lo. Ni lo ṭha lo Jesuh nang le na dak le nunnak zeizong sertu zeizong ngeitu keimah he a caan ahcun ka nunnak a tlang ko ka herhmi vialte a tling cang Bawipa na hmaiah kei ka um ding. Bawipa thlacam an chung khua i Um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak hung tang ko seh. Vancung bantukin leicung ah pennak hung tang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Sualphawtnak ah kan tel loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak le lianhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Minung hi kan chim cang bantukin kan thih tiang kan cawng lai. Cawnnak a neimi paohpaoh nih khuaruah nih an thiam. Hngalhnak tam deuh neimi paohpaoh nih hin um tu an thiam caah tuchun ah hmaizarh hi ding sang caah khan kan van tian cawh lai. Zeiruang ah dah zumtu vialte nih hin Pathian rak thawng kan helh? Efesa ngan paruk a meh le khat khuachia hlennak kha nan doh khawh nakhnga Pathian ralthuam kha tling tein hruk u. Pathian ralthuam a cheu ti maw? Zeiti? Tling te hruk u. Pathian ralthuam zeizat? Paruk. Kha. Cucaah cun by the way ka fale zang nan ka lawm ter tu ke ke thli tlak ke cu. Mui le dawh, fel le fel, ca le thiam, Bawipa pumpek, Khrihfabu hman, vawlei cung ma vawlei run an co, vawlei run an co tu hi. Vawlei run an co. Keep going. Do the best. What you can do today, do today, not tomorrow. What you can do this week, do this week, not next week. All right? Thank you so much. Total na nau hna ka bia tu ko cang seh mini pahlin cang kan ei ti. Cucaah cun Khrihfa kan nunnak ah thiang turforhnak, sualnak, palnak a tam tuk vawlei cungah hin. Sualnak, palnak kha nangmah fimnak, thiamnak, thazaang, phaisa in na tei kho bal lai lo. Vawlei cungah Satan turforhnak a teimi cu Pathian fa lawng si. Pathian fa sana caah khan Pathian ralthuam paruk kha neih hau. Hi Bible ah cun Dharma ko ti a ti. Keimah ka duh tuk lo. Dharma of believer ti ka duh deuh. Zumtu hna ralthuam ti ka duh. Ti ruangah Pathian ralthuam Pathian ralthuam hau lo cu. Pathian ralthuam hau lo, herh lo. Zumtu tu nih kan herh caah khan the armor of believer or the armor of the church khi ka duh deuh caah khan zeiruangah dah zumtu hna nih Pathian ralthuam kan he tiah cun kan bu na tang khamu Efesa ngam paruk he hle khat khuachia hlennak kha nan doh khawh nakhnga Pathian nih an pekmi hna ralthuam vialte kha hruk ti. Cuchua khan pathum pali pali kan chim cang. Phaw timi chim than ka duh, please. Phaw kha phaw hi Goliath nih wala David an ve ah khan Goliath rathum ka zoh law mah law te ka si lai. Goliath kha phaw timi cu zumhnak a si. Rom chan ah hin phaw a hmanmi cu pe li pe hnih a kaumi si kha. Pe li kan pe li a kau a sau kan pe hnih a sang. Minung hi kan khen ko seh na thi lai lo. Minung hi mu kan khen ko seh na thi lai lo. Minung kan thihnak hi kan lu si, kan thri si, kan ve kan liver mu a si. Cucaah cun mah set ral teinak caah pe li le pe hnih a simi phaw khi khi mah khi hruk a hau. Phaw cu khoi dah rat? Phaw cu thing an ser, thir an ser lo. Cu thing in sermi phaw ah saram a vun kha na vun maw, sia vun maw, cake vun maw, an ca an ca an car an car phaw an benh. Animal skin an ti marang cu mu. Ma animal skin an benh, an benh nih saram a vun phaw an benh chihmi cu a car tikah A fek tuk cang. Ka ngakchia lo ah saphaw ah kit bal ko timi nan ku thla to saphaw ah. Ah, ya kit cu khabung seng ko la hin siapha kit cu siapha he kum lo ki zo ke hi ze ma lo siapha kit It's true. Khong. Dede kan tua. Thing. Do ka lui tu ka lui a hak ngai cu. Thing sa kan mu. A si. Ma ta cun phaw hruh bu tein ral ram ah an kal tikah thimnan hmuh. I kham khawhnak an ngei. Dai than ruangah a ruang pakhat ruangah A ruang pakhat kha ruangah phaw kha phaw aa ken lomi ralkap hna cu hmanpu an i hliam, an thi phah. Zumtu nun ah zumhnak kha phaw bantuk nichiar in kan i awk si ve. Na zumhnak kha zingka lawng a si lo. Na zumhnak hi ben lawng a hman ning si lo. Na zumhnak hi Na va nih an sik lai ah khin na hman cawk lai. Na nupi a vun zai cang lai mu put na hman cawk lai. Ka thin a tawi cang lai mu zut na hman cawk lai. Tlangval nih an khel cang lai mu te put na hman cawk lai. Nungak khel cang lai put na hman cawk lai. Hi thlacam caan si thlacam dulo cang na hman cawk lai. Thangthat nun si thangthat nak ah na kal dulo cang kha ta na hnek na hnek lai zumnak kha dai ve ti ahcun bian phan kho lai. Satan ral te hi nangmah sin te kho lai lo. Zumnak nih ruahchannak le ngamnak a kan pek. Zumnak nih thil phun chuahpi. Ruahchannak ngamnak si. Ruahchannak aa telmi zumnak a tling lo. Ngamnak a ngei lomi zumnak a thi. Cu ngamnak le ruahchannak nun nih Khrih nih a kan duhpiakmi nawlngaihnak le ka kan hlanpi. Satan cu fim tu ko. Minung duhmi le sanih a hngalh dih. Rawl na duhmi kha lengmang ko lai. Tu thathut, laziness. Laziness an lem lengmang ko lai. Thlacam hlah mu ti he te pathli te an chim nang ko lai. Mi kong chim lo, mi kong chim lo ti an chim nang ko lai. E pum hlah mu, pum hlah te an chim lengmang ko lai. Na bia sau mu, na hmur sau mu te an chim lengmang ko lai. Baibal rel hlah mu te an ti lengmang ko lai. Cu tikah te na hman lai. Tu na hman lai. Kan dai thlan lio caan ah khin kan duhmi tein a kan hlen tawn. Cucaah zumhnak hi nifatin tein phawh bantukin kan nei ahcun vawlei ral, pumsa ral, ti kha pathum, vawlei ral, pumsa ral, thlarau ral. Zumtu nih hin ral pathum kan nei. Zumtu nih hin vawlei ral kan nei, thlarau ral kan nei, pumsa ral kan nei. Satan nih tufah duhmi cu thlarau ral kha si. Thlarau ral a lak kho si ahcun easy easy. Esele be sang lai an te cawlh lai. Cucaah kan dawtmi Khrihfabu hna, Efesa 6 hleiruk ah phaw caah zumhnak kha i ken zungzal u law cu phaw cu khuachia nih meh bantuk er ka ti hna lai phanan ka thiam piak maw? Poi lo poi lo poi lo. Kemak tu ta ko phaw caah zumhnak kha i ken zungzal u law cun phaw cun khuachia nih mei bantuk in an kah hna tikah nang ram hi khawh lai. Tukforhnak vialte a teitu cu zumhnak si. Lo ṭhan lai. Tukforhnak a teitu cu zumhnak si. Phaw si. Phaw kha ka zumhnak ah kan ken lo ahcun Khuachan nih kan khuachan zeitik hmanh ah a kan tei kho lai lo. Cak bantukin hika Abraham zong nih na thinphang hlah, keimah cu phaw bantukin a huppheng tu ka si ti. A van um khawh ning. Cu ta u, keimah cu phaw bantukin a huppheng tu ka si. Vawlei cungah cun huhphen timi hi a nuam bik. A nuam bik. Dawngnak ka chim ta lai. Keimah ka sin ka rak kai. Ni thum chung raw ka ei lo, ka ei thiam lo. Mu ka ei thiam lo bia mu. Raw kul lo. Ka phang ka sa ko, raw ka thiam ti lo. Ni thum chung sin ka kai ko. Raw ka thiam ti lo. Mai raw ning ha o tiah phi te seng rik thai ka va hna cu khan hro tlau hro ma magic ka ruah cu magic nan tuah ti ka ruah ha ka chim la cang harnak chungah khin zumnak a nung harnak chungah khin zumnak chuak Tharo seng ka kai thawl ka tim cang ti ruangah Pacific pe ti lo cho America ram ala kai se kai kho lo ve tharo num cang zew na pe kho ti lo cucaah cun hi nu thuthum ah thawl ni sang lai ten ka ti ko ten num lai Zumnak kha phaw caah ka ser cang. Abraham nih phaw a ser. A rau hlan ah hmaizar bak ah Reverend Louis nih rak ka tong. Louis. Mah pa na the bak the bal lo. A ra kawl CTS ah Kawlram rami pa tharo timi nan the maw tiah din din nu Rebecca hal thei e a chim kumna kha bi khan khan zaka kan nu Bi hle nih ka si ti, ka rum kha mu, bi hle nih ka si. Ra ra. Lui ka si ka ti, a ka chimh. Zo lo, ta ṭhan ning cu. Support na nei maw? Nei hlah. Te na tu na kai, o la thong hnih ka ken. Ka hman a dih cang. Atu le ba na nei, thei maw? I don't know. I don't want to know either ka ti dih. I don't know. Even I don't want to know either. Ka ti. Ah, ma vialte dah nan nei. Ka ti. Kawlram ah nan tuah ka ti. Pa tha ka tuan. Koi ka Baptist ah MBC. MBC na the maw the. Zakhat long rau. MBC an chon hna. Rualo pin MBC a tlai mi kha ata kule se ai. Ata kule cu khole kai liu ah za chan member ka si ke ma hi. Ka pastor se. Thau da the I know. Doctor kule kala sa cho kala ano tham tu cho. Thau da the mo the. Idan da the. Ka member si. Ka da member si te ka tua. Te da tua. Cha sang kho ya hrui na. Oh. Hinu mi cu mah ta cun a zan hin ah khan ABC nin an kau i na siang na sianginn ah a tangmi vialte le thlaruk chung leiba vialte kha kan i champiak lai ee ti ko. Hallelujah. A he nuam kho ning a nuam kho ning. Ha mah ta cun Zumnak kha phaw caah aa chimmi caah cun zeizong vialte hi lam ko. Runau hna, zei bantuk thil kan thong zong ah hin kan zumnak hi a ṭhawng chin kho nakhnga zumnak nung, zumnak fek in a kalmi Khrihfabu si ding ah chim ka duh. Bawipa nih thluachuah pe hram seh. Kan pupa zumhnak ah hmun thla lo in i tlai u sih. An nunning, an nunning cu chim kan duh. Lungkhat tein an rak um, fel tein nun an i zuam. Bawipa bia bangin an i dawm. Sihmanhseh tuchan kan nunning, kan nunning zoh u, kan pupa nunning a leng ti lo. Ruah ṭhan caan ah cu rem ṭhan caan ah pha. Lungkhat te, lungkhat tein ṭuan u sih. Kan pupa lungput a ṭha, kan lungput si cio ko seh. An nunning, an nunning. kan duh. A kau tete an duh lo, zuk in sa ei an leng lo. Ṭha tein an um. Sihmanhseh tuchan kan nunning zoh u, kan pupa nunning a leng ti lo. Ruahchan caan ah cu lungkhat tein ṭuan u sih. Kan pupa lungthin a thiang, lungthiangmi si cio u sih. An nunning cu chim kan duh. Porhlawt ruangkai an duh lo, mi hna tat zong an dam lo. An ruangah ṭha tein an zul. Sihmanhseh tuchan kan nunning zoh u, kan pupa nunning a leng ti lo. Ruahchan caan ah cu remchan caan ah lungkhat tein ṭuan u sih. Hringtu pa upa u sih, Pathian mithiang cuang an si. An nunning cu chim kan duh. Lungthin thazaang dihlak in kan caah temnak an Fimnak a kan hmuhter. Sihmanhseh tuchan kan nunning zoh u, kan pupa nunning a leng ti lo. Ruahchan caan ah cu remchan caan ah lungkhat tein ṭuan u sih. Zapi thla kan cam hna lai. Sualnak a hua tuk ko nain a sualmi minung zong a kan dawi i tuzing caan zongah nangmah thangṭhat ko ding in lam a kan hruaitu ka Pathian a hmasa bik ah na min thianghlim thangṭhat um ko seh. Sunpar lianngan nang vialte nangmah ta si ko seh. Sunparnak pek phu bik na si i thangṭhat awk tlak bik cu nangmah na si. Na sinah kan lawm tuk hringhran na min thianghlim kan thangṭhat. Tuni caan ah Bawipa pa le nih Bawipa ka Pathian upat peknak ni zongah hi vial minung a kan phaktertu nangmah na si ca kan lawm tuk. Bawipa kan Pathian kan pa le vialte cungah na thluachuah le na daihnak um hram ko seh. Kan dawt tuk hna, kan cawmtu le kan zohkhenhtu an si ca na min kan thangṭhat. Bawipa kan Pathian nihin ah hin Bawipa ka Pathian pa nei ti lomi hna pasal nei ti lomi hna tampi fanu fapa nupi le an um ko lai. Bawipa nangmah nih hnem hram ko hna, an thilri nangmah nih chang hna law Bawipa ka Pathian dawtu na sinak, hnemtu na sinak, bawmtu na sinak kha nangmah nih an cungah langhter law a thar in an nunnak a rianṭuan ko ti an ca thla ka cam. Maw ka Pathian pa le nung ko rihmi hna, Bawipa pasal le nung ko rihmi hna zong nih upa zia le Bawipa ṭihzah zia kan thiam i an ca thla a cam i Bawipa an nawl a ngaitu kan si khawh nakhnga Fanu fapa vialte, nupi le vialte nang nih kan cawnpiak lam kan hruai, a thar in kan umpi ko tiah na sinah zaangfah kan in hal. Ka Pa, ka Pathian, zabisi kan pale vialte hna, Bawipa nangmah nih na umpi hna i hmailei zong ah zohchunh awk tlak an si zungzal khawhnak an ca thla ka cam. Ka Pa le ka Pathian, Genesis chungah kan hmuhmi cu Bawipa 12 in pahra 16 karlak ah cun Abraham, Abraham tiin kan hmuh i sihmanhsehlaw 17 hnu ah cun nangmah nih Abraham kha na ui Bawipa na nun chung vialte ka nawl ngai law Bawipa keimah ṭihzah dingin nung law thluachuah kan pek lai na ti tikah Abraham kha Abraham ah Bawipa a lettu le a sertu thluachuah petu a min a thlengtu Bawipa nangmah na si. Bawipa cu ve bantukin Jakob zong kha Peniel ah vancungmi zong na paih i minung zong na paih. Bawipa ka Pathian na min cu Jakob a si ti lai lo Israel si cang lai tiah na rak ti bantuk te khan Bawipa ka Pathian nung hi kan pale vialte hna hi nangmah bochan in Bawipa ka Pathian hmai le kar a hlang i nangmah kha thlah loin Jakob bantuk in Abraham an tlaih pengtu an si ka pa nang bochan in nunnak caan a hmang i fanu fapa caah nupi le caah Bawipa ka Pathian zohchunh awk a tlakmi Bawipa pa le dirhmun a dir kho zungzal tu taksa lei mi lawng in si loin thlarau lei in Bawipa bochan awk a tlakmi pa can taktak a dir khomi sinak an ca thla ka campiak hna. Maw ka Pathian phungthluk bia pakul chungah kan hmuhmi cu mipa kha a nunning kha a din i Bawipa fel ahcun a ṭhat ahcun a hnu in a rung ummi tefa cu thluachuahnak tampi an hmu tiah na ti. Cucaah cun kan pale vialte hna hi zohchunh awk tlakmi hmai ah a kal chungmi zumhnak lei ah Bawipa tuahsernak lei ah hmai ah kal chungmi an si khawh nakhnga ca zong ah hin Bawipa an ca thla ka campiak hna tu zing ah Jesuh nih min i thluachuah ka pek hna. Nangmah nih damnak pe hna, Bawipa ṭhawnnak pe hna, zohchunh awk tlakmi siter ko hna. Job bantukin Bawipa zingfachiar te fanu fapa caah nangmah sinah rai a thawimi an si zungzal khawh nakhnga ca zong an ca thla ka cam i Bawipa ka Pathian fanu fapa caah Bawipa ruahnak ṭha, thinlung ṭha, chunmang ṭha a manh i thlarau lei ah Bawipa hmaisuang ah dir kar hlangmi an si zungzal khawh nakhnga tu chun caan ah Bawipa na sin ah thla ka campiak hna. Bawipa ka lawm tuk na salnu nih tu zing caan ah tu chun ah kan halnak aw hi Bawipa na ka hram phan seh law Bawipa ka Pathian nang nih ka cohlan piak law kan pa le ca thluachuahnak van luhnak sahram ko seh tiah Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan thla ka cam ka Pathian. Amen. Hallelujah. Hringtu pa le vialte Jesuh min in kut kan in tlai hna. Atu cu nu, nu bu nih laksawng a ṭha tukmi te kan in tuahpiak hna le cute cu laknak caan salai i nu bu vialte kha hmai a rak chuak lo laksawng pek ding ah cun kan pa le vialte kha nan zapi te rak dir ding kan in sawm hna. Cun a ra lomi zong kha nan pa le nan ṭa le vialte kha lakpiak dih ding zong kan in sawm chih fawn hna. Solo sak lio ah laksawng peknak si lai. Happy Father's Day. Kan pa le vialte Bawipa nih thluachuahnak in pe dih ko hna seh. Hringtu ka pa na dawtnak zai hla in ka vun oi ṭhan dawtnak lak dawtnak sung santleinak ngei lo na fa ni upatnak kan pek mu ka pa run ka ngei piak hram law. Fale cathiam ter duh ah a sur a han ti loin chun zan rethei na tuar. Mi mit hmai te cu zo in mi aw kam hrang cu na tuar sal bang in maw kei ca na tuar. Paral ṭha ka pa ka ca zeipaoh na tuar ngam zawmteihnak ningzah phunkip na tuar. Ka pa na dawtnak sung cham khawh ni um hnga maw na lungthli tum tlintertu si ve ning. Dawtu papa voi khat cu a fale hawi law duh ah docawi ten a ka bawm. A cham ṭhannak tuak loin milhen hmang pa tiah an ti. Nisawh na tuar maw e ka pa? Ka pa ka chambaunak te na hei hmu sual caan khat ah a ka ngaithiamtu papa. Ka sualnak cu tam han seh, na dawtnak cu zor hlei lo. Ka sual ngaithiam khotu na si. Paral ṭha ka pa, ka ca zeipaoh na tuar ngam. Zawmteihnak ningzah phunkip na tuar. Ka pa na dawtnak sung cham khawh ni um hnga maw? Na lungthli tum tlintertu si ve ning. Khualtlawn ding ka tim caan ah a kirnak lam hla hmanhseh a ka thla dawntu papa. Ka pa na dawtnak sung cu thli le ruah nih kham kho lo, an kham kho lo ka pa dawtnak. Paral ṭha ka pa, ka ca zeipaoh na tuar ngam, zawmteihnak ningzah phunkip na tuar. Ka pa na dawtnak sung cham khawh ni um hnga maw? Na lungthli tum tlintertu si ve ning. Hello. Pathian bia kan vun rel ta lai. Sihmanhsehlaw hi bantukin kannih nih lungtho tein kan in pekchanh khawhnak hnga caah hin keimah cu ahodah ka si i ka mi hna cu zeidah nan si, zeidah an si? Zeitintiah zeizong vialte cu nangmah sinin a rami an si i kan in pekmi hi nangmah ta lila a si ko. Mi pakhat nih siang tein a pek lengmang in rumnak kha aa chap chin. A dang pakhat nih tin si i a um i herhbaunak lawng kha a chuahpi. Kan dihlak thlacam hna u sih. Hallelujah, Hallelujah, Hosanna, Amen. A kan daw zungzaltu Bawipa, a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat in um ko seh. Bawipa, lianngan sunparnak vialte na ta si dih ko seh. Atu zingka caan zong ah pa le ni hna zong lunglawm tein Bawipa na kan phakter ṭhan caah ka pa kan i lawm i na min cu kan in thangṭhat ko. Atu zingka caan ah Bawipa nangmah thangṭhat ding in a rami na fale vialte hna nih nifatin kan ṭuan kan kawlnak ah Bawipa thluachuah tampi na kan pekmi chungin kanmah le siantawk cio tein Bawipa na hmaika ah kan rak chuahpi ee. Cheuhra cheukhat in siseh Bawipa mission rianṭuannak caah siseh neo lai caah siseh Bawipa na hmaika ah kan rah chuahpi ee. Thlarau Thianghlim Bawipa na fale vialte nih hin Bawipa nifatin kan nunnak ah Bawipa peknak lei in thluachuah um deuh zia hi Bawipa kan theih chinchin i Bawipa peknak in nangmah an lawmtermi Khrihfabu kan si khawh nakhnga ding caah Thlarau Thianghlim nangmah kan in sawm ee. Atu zingka caan i kan in pekmi chawlava vialte kan thinlung kan ruahnak kan zeizong vialte hi na kut thiang chungah kan in chanh. Jesuh na min in lawm tein thla ka cam e ka Pathian nung. Semmawng ka rak si lio i Khrihfa nun ziaza dawh he Bible in fale nun zia cawnpiaktu maw ka pa aw ka rak no i ka tar cang siseh hi vialte chung in Bawipa ṭihmi hna cu thluachuah an hmuh na ti kha. Innchungkhar ah thlacamnak na kan tuahpi ka pa. Mirum fa ka si lo sa ro kan ngei hna lai lo. Pathian hngal buin nung u a sin zeizong za um. Bawipa a ṭihmi hna cu thluachuah an hmuh na ti kha. Mi tampi cu pulpit cung lawng mission rian an ṭuan. Mission rian cu chungkhar in ai thawk phung a si na ti. Kan chungkhar vancung muithlam leng cang seh na kan ti kha. Tapi chungkhar caah mission rian ṭuantu ka pa. Innchungkhar ah thlacamnak na kan tuahpi ka pa. Mirum fa ka si lo sa ro kan ngei hna lai lo. Pathian hngal buin nung u a sin zeizong za um. Bawipa a ṭihmi hna cu thluachuah an hmuh na ti kha. Mi tampi Khrihfa kan si an ti siseh an nunnak Khrih mui an cuang kho ti lo zumtu deu an tam tuk cang cu bantuk mi cu va kaw hna hlah u na kan ti kha tu cu kan lung a fim cang kan i lawm tuk mu ka pa. Innchungkhar ah thlacamnak na kan tuahpi ka pa. Mirum fa ka si lo sa ro kan ngei hna lai lo. Pathian hngal buin nung u a sin zeizong za um. Bawipa a ṭihmi hna cu thluachuah an hmuh na ti kha. Nan thlarau a that khotu thil hna maw dawng lai u ci. Khrih bia lawng i nunpi u. Bawipa lawng lawng thangṭhat u. Na kan ti kha mu ka pa. Nang bang zumfe nak lungput zumtu nih ngei dih hna seh. Tin sadu na tha tawn hna. Innchungkhar ah thlacamnak na kan tuahpi ka pa. Mirum fa ka si lo sa ro kan ngei hna lai lo. Pathian hngal buin nung u a sin zeizong za um. Bawipa a ṭihmi hna cu thluachuah an hmuh na ti kha. Innchungkhar ah thlacamnak na kan tuahpi ka pa. Mirum fa ka si lo sa ro kan ngei hna lai lo. Pathian hngal buin nung u a sin zeizong za um. Bawipa a ṭihmi hna cu thluachuah an hmuh na ti kha. bia cu rovui in thluachuah hal piaktu ka Pa. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan zate thlacam hna usih. Hallelujah, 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 hallelujah. Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Kan i lawm tuk Bawipa tu chun zong ah nangmah thangṭhat kho ding in caan ṭha na kan pe. Bawipa tuchun a ra khomi vialte cung zong ah hin na thluachuahnak a thar in tlunter ko. A ra kho lomi vialte hna zong Bawipa an umnak hmun cio ah Bawipa na dawtnak theihter ko hna te na sin tla ka cam. Bawipa tuchun ah hin kan fale vialte hna ca zong na sinah thla ka cam. Bawipa na duhning tein a ṭhang i a nung i nangmah an ṭih nangmah an daw i na nawl a ngaimi an si dih khawh nakhnga nangmah nih zaangfah ko hna te na sinah thla ka cam. Sunday school a kaimi vialte hna zong Bawipa nangmah nih fimnak pe hna an sia an siama vialte hna zong Bawipa na duhning tein kan fale an cawnpiak khawh nakhnga nangmah nih fimnak pe ko hna tiah na sinah thla ka cam. Kan mino vialte hna zong Jesuh na min thluachuahnak ka pek hna. Na caah thiangmi siter hna, na caah fimmi siter hna, na caah ai dawmi siter hna. An sianginn kainak cio ah Bawipa teinak an hmuh i degree ṭha tein Bawipa an hmuh cio khawh nakhnga nangmah nih zaangfah ko hna tiah na sinah thla ka cam. Bawipa kan hruaitu vialte hna zong Jesuh na min thluachuahnak ka pek hna. Na duhning tein Khrihfabu he an kan hruai khawh nakhnga nangmah nih zaangfah hna, fimnak pe hna. Bawipa na duhning tein Khrihfabu hi a kalpi khotu Bawipa fanu ṭha fapa ṭha an si dih khawh nakhnga nangmah nih zaangfah ko hna tiah na sinah thla ka cam. Kan Khrihfabu member dihlak vialte hi Bawipa khuaruahhar in na dawtnak a thei i nangmah an ṭih, nangmah an daw i na nawl a ngaimi kan si dih khawh nakhnga nangmah nih kan zaangfah ko tiah na sinah thla ka cam. Bawipa kan herhmi vialte hi nangmah nih na theih dih. Mi nih hin vawlei pumpi hi co hmanh sehlaw an nunnak a sung ahcun zeidah san a tlai san a tlai lo an nunnak cu zeihmanh nih a caw kho la lo tiah a kan titu Bawipa kan nunnak hi Bawipa a sunglawi tuk. Nunnak damnak na kan pekmi chung te hin Bawipa na duh ning tein a nung i nangmah nih na lawmhmi thil a tuahmi kan si dih khawh nakhnga nangmah nih kan zaangfah law hi member dihlak hi Bawipa pakhat hmanh bau loin na dawtnak a thei i a luatmi a dammi kan si dih khawh nakhnga nangmah nih kan zaangfah ko. Bawipa Khrihfabu chungah hin a dam lomi zong tampi an um. A dam lomi hna zong Bawipa damnak a pe khotu Bawipa nangmah na si. Khuaruahhar in damnak na pek hna i Bawipa biakinn te zong hi an rak phanh khawh i na sinah lawmnak a chim khomi an si dih khawh nakhnga nangmah nih zaangfah ko hna. Taksa thlarau thinlung a dam lomi vialte hna Bawipa nangmah nih damnak pe ko hna. Khuaruahhar in Bawipa na dawtnak hi a phuang khomi nangmah nih siter ko hna tiah na sin tla ka cam. Bawipa kan i lawm tuk hi Khrihfabu hi Bawipa na duh ning tein a kal khomi Bawipa nangmah nih kan siter ko. Rian a hmu rih lomi tete zong Bawipa tampi an um rih. Rianṭuan an kawlnak ah Bawipa an caah a ṭha bikmi rian te zong an hmuh cio khawh nakhnga nangmah nih zaangfah hna law company rianṭuanmi le mah thiamnak cio Bawipa a kawl hawlmi hna rian a ṭuanmi vialte hna zong nih hin Bawipa an ṭuan an kawlnak kip ah hin Bawipa nangmah thawngin a si ti hi fiang tein an theih i Bawipa na sinah lawmnak a chim khomi ding te le fel tein a nung khomi an si khawh nakhnga Bawipa nangmah nih zaangfah hna law fimnak pe ko hna tiah na sin thla ka cam. Tuzing zong ah hin Bawipa theihter na kan duhmi, siter na kan duhmi, nunter na kan duhmi hi a rami vialte, hika a phanmi vialte le Bawipa ka Pathian thawngṭha ai hrawm ding vialte cung zong ah hin Bawipa nangmah nih thlaw kan chuah law na fanu zong nangmah nih hmang law khuaruahhar in theihter na kan duhmi hi a hmurka hin Bawipa a phuan khawh nakhnga nangmah nih zaangfah ko. Bawipa thlarau rawl hi khim tein kan pe law cuticun nangmah sunpar lianngannak caah Bawipa a nungmi Khrihfabu kan siter ko. Kan rampi zong Bawipa a dammi siter uknak ṭha kan pe law Bawipa na duhning tein ai hruaimi rampi a si khawh nakhnga nangmah nih fimnak kan pe law Bawipa nangmah an dawtu Bawipa rampi nangmah nih siter ko. Hi kan phaknak ram ca zong thla kan cam. American ram zong a kan phaktertu Bawipa nangmah na si. Thluachuah vialte a kan hrawmtu nangmah na si. Kan miphun dihlak nih hin hi ram ca hin thluachuah phurtu kan si zong hi fiang tein kan i theih i an ram ca Bawipa thluachuah phurtu kan si nakhnga nangmah nih kan zaangfah law fimnak kan pe law Bawipa cuticun Bawipa hi ram ca hin Bawipa kan tuah khawh chungin thil ṭha a tuah khotu Bawipa a fimmi a felmi a dikmi. kan si dih khawh nakhnga nangmah nih kan zaangfah ko tiah na sin thla ka cam. Kan president zong nangmah nih thluachuahnak pe. Bawipa na duh ning tein rampi hi a hruai khawh nakhnga nangmah nih fimnak pe ko tiah na sinah thla ka cam. Bawipa kan hrawk khotu kan ral vialte chungin kan kham law him te dam te lawm tein kan um i nangmah hi an thangṭhat kho zungzal i nangmah sunparnak an pe kho zungzal tu Khrihfabu zumtu ṭha miphun ṭha nangmah nih kan siter ko tiah khamtu Jesuh Khrih min na sinah lunglawm tein thla ka cam Pa Pathian. Amen. Kan dir hna lai. Tuzing Baibal kan rel dingmi Salm 37 si lai kan nan ahcun kan rel hna lai. Miṭhalo hna ruangah awlokchong in um hlah, ṭhatlonak a tuahmi kha hngar hna hlah. A romi ramkung bantukin an lo lai i belhring bantukin an oi lai. Bawipa cu i bochan u law ṭhatnak kha tuah u. Ram chungah hin um u law him tein khuasa u. Bawipa kha i bochan u law nan lungthlitum kha an pek hna lai. Na nunnak kha Bawipa pe tuah. Amah kha i bochan law amah nih an bawm lai. Na ṭhatnak kha ceunak bantukin a ceuter lai i na dinnak kha chunlai bantukin a ceuter lai. Bawipa hmaiah cun dai tein um ko law zeidah a tuah lai ti kha lungsau in hngak ko. Thil ṭhalo an i tinhmi a tuah kho lengmangmi hna le an rian ṭuannak ah a hlawh a tlingmi hna kongah zei poi loin va um ko. Thinhung in um hlah u, hrut sual hlah u, lungrethei in um hlah u. Cu nih cun zeihmanh an ṭhathnem hna lai lo. Bawipa aa bochanmi cu him tein ram chungah hin an um ko lai. Sihmanhsehlaw miṭhalo cu ṭhawl an si lai. Lutlak ah miṭhalo cu an lo ko lai. Na kawl hna hmanh ah na hmu kho hna lai lo. Sihmanhsehlaw mi toi ah aa dormi cu ram chungah hin him tein an um lai i daihnak kha tlamtling tein an hmu lai. Miṭhalo nih miṭha hrawh kha a khan i a hacang a rial hnawh. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun miṭhalo pa cu a nihsawh men ko, zeicahtiah luklak ah a rawh lai kha a hngalh. Miṭhalo nih cun an lam kha an i zuh i an rian kha an i hruai i sifah le retheimi kha mi nawn kha an duh. Sihmanhsehlaw anmah nam lila nih an keng ah a chunh hna lai i an mihur cu an kiak dih lai. Miṭha nih a ngeihmi thil tlawmte cu miṭhalo nih a khonmi thil tampi nakin a ṭha deuh. Zeicahtiah miṭhalo pa cu Bawipa nih a thazaang a chuh lai i miṭha cu a huhphenh lai. Bawipa nih a nawl a zulmi cu a zohkhenh hna i ram cu anmah ta a si zungzal lai. Chan ṭhalo a tlun tikah sifah an in lai lo. Mangṭam a tlun tikah ei awk a za an ngei lai. Sihmanhsehlaw miṭhalo cu an thi lai. Bawipa ral cu ramlak pangpar bantukin an lo lai. Meikhu bantukin an ṭian lai. Miṭhalo nih cun thil a cawi hna tikah a cham ṭhan ti hna lo. Sihmanhsehlaw miṭha cu vel a ngei i nun a siang. Bawipa nih thluachuah a pekmi cu ram chungah hin him tein an um lai. Sihmanhsehlaw chiat a sermi cu ṭhawl an si lai. Minung hi a kalnak ding lam a hmuhsaktu cu Bawipa a si. Amah duhnak a tuahmi cu a huhphenh hna. A tluk sual zongah a ril lan lo. Zeicahtiah Bawipa nih a kut in a thawh ṭhan. Ka ra no i atu cu ka tar cang. Asinain hi vialte chungah hin miṭha cu Bawipa nih a hlawt kha ka hmu bal lo i a fale zong rawl hal in an vak kha ka hmu bal lo. Siang tein mi kha a pek zungzal hna i a cawi zungzal hna. Cun a fale kha thluachuahnak an si. Ṭhatlonak kha mertak u law ṭhatnak kha tuah u. Cun hi ram chungah hin nan um zungzal lai. Zeicahtiah a hmanmi thil kha Bawipa nih a duh i zumhtlak a simi mi kha a kaltak bal hna lo. Annih cu a huhphenh zungzal hna, sihmanhsehlaw miṭhalo mi hna an tefa cu ṭhawl an si lai. A dingmi cu ram chungah him tein an um lai i ram cu zungzal in anmah ta a si lai. Mifim nih cun fimnak bia an chim i an hmanmi bia kha an kaa in a chuak. A Pathian nawlbia kha a lung chungah a chia i zeitik hmanh ah a kaltak lo. Miṭhalo nih cun miṭha kha aa ngiat aa ngiat i thah a zalh. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a ral kut chungah khan miṭha cu a kaltak lo. Tazacawi a si zongah khan sual phawtnak a phakter lo. Bawipa cu i bochan u law a nawl kha zul tuah u. Ram kha co awkah thazaang an pek hna lai i miṭhalo cu nan hmu lai. Miṭhalo pa pakhat mipuarhrang ngai a si i Lebanon sidar thingkung bantuk mi vialte a appi hna kha ka rak hmu. Sihmanhsehlaw tlawmpal ah khin cu pa ahcun ka va kal ṭhan i cu pa cu a ra um ti lo. Ka kawl len nakin ka hmu kho ti lo. Miṭha khi zohhmanh u, miding khi ngia hmanh u, teinak mi cu tefa an ngei. Sihmanhsehlaw misual cu hlaw an si dih, an tefa cu hlaw an si. Bawipa nih miding cu a kham hna i harnak caan ah a huhphenh hna. A bawmh hna i a chuah hna. Annih nih huhphenhnak hmuh awkah an fuh caah miṭhalo hna kut chung khan a kham hna. Nihin bantuk ni sunglawi dam le lawm tein a kan phaktertu kan biakmi kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tuni hringtu pa le ni si bantukin aa pummi kan tam taktak i hi bantukin hin hringtu pa le ni, nu le ni, Christmas, kum thar, thawhṭhan ti bantuk lawngah aa pummi si loin zarfatin te Bawipa thangṭhatmi si peng ko hna usih timi te kha sawm kan duh hna. Hika zawn ah hin Sia Andrew siseh, Sia Biak Hnin siseh, kan sin te ah nan i tel kho kan i lawm tuk hringhran. Nizan ah khan Pastor Andrew kha an nu nih a phan lai tiah ka chawnh ko na tiin thawngṭha chim hoih ding timi kha ka lungthin ah a um lo. Ka zawn ka phak hnu lawnglawng hin ka lung a fiang. Cun ka pa Simon pa chim bantuk khan UPC ah pum ṭheo lai tiah ka ruahmi si. A nupi hi ka u si caah maw capo pa ka vun ngamh ngai nak kha si. A nupi hi ka pu fa si, ka u si. E mah ca cun kan sin te na vun i tel kho kan i lawm tuk hringhran. Hmaizarh kha si caan hman si i zeihmanh program kan rak tar lo surprise tuah kan in duh hna caah si mah ca cun hmaizarh cu surprise tein nan rak i pum cio te hna lai timi te kha vun sawm chih kan duh hna e Pathian bia kan lut hna lai tuni hi suimilam hi aa tar ti lo e mah ca cun ka hmuh lo sual si le ka ngaithiam te ko u ka luan deuh sual si le rak ngaithiam te ko u timi te kha nawl ta kan duh hna tha tein caan cu zoh khawh kaa zuam ve lai. Atu zan atu zan lei caan ah hin i hrawmṭi hna usih ti ka duhmi cu Genesis a ngan pakhat a hme 26 in 28 tiang kha si lai. Keimah nih ka rak rel lai. Cun Pathian nih cun atu cu minung kan ser cang hna lai. Kanmah mui an keng lai i kanmah he kan i lo lai. Nga si hna, nga si hna seh, va si hna seh, innzuat saṭil si hna seh, ramlak i a ummi saram, a hme he a ngan he si hna seh, an uk dih hna lai, tiah a ti. Cuticun Pathian nih minung cu amah mui loin a ser. Minung cu Pathian mui in a ser hna. Mipa le minu kha a ser hna. Thluachuahnak a pek hna i tefa tampi in ngei u law nan tefa cu vawleicung khuazakip ah khat hna seh. Cun annih nih vawlei cu uk hna seh. Nannih cu nga cung le va cung le ramlak saram, a hme he a ngan he an dihlak cung i nawlngeihnak kan pek hna, a ti. Cathiang Pathian nih thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tlangtar bantukin chim ka duhmi cu Pathian thimmi pa nan si. Pathian nih thimmi kan si timi te hi si. I nihin hi Father's Day si bantukin hringtu pa le vialte upatnak kan in pek hna. Hringtu pa a si lomi zong thlarau in fa tefa tampi nan ngei cio hna. Bawipa nih nan fale nan zohkhenhnak cio ah thluachuahnak in pe hna seh timi te kha vun chim ka duh. Hringtu pa timi hi rian ngan taktak khi si, responsibility a tam taktak mi khi si. I pale nih kan tuahmi thil, nan tuahmi thil hi hmailei techin fapar a rak um ding tiang khi a hnorsuan ka ti lai maw, a thi impact a tuah maw, impact a tuah dih. Cucaah cun pale hi kan biapi tuk. Nihin atu chan le bang ah hin cun kan fale nih hin kan chimhmi hna nakin kan tuahmi in hin kan nunzia hi tampi hi an cawn. Cucaah cun pale simi chungkhar ah hruaitu simi vialte hna kan nunning, na nunning atu nai hla kan sakmi ah khan ZBC hla kan sakmi a donghnak te ah khan pale cu upatnak pe hna u, Bawipa muicuang an si a ti. Ka zawn ah Bawipa nih minung cu keimah mui loin ka ser hna lai a ti tikah hin hringtu pale vialte hna Bawipa mui a cuangmi nan si hna maw? Bawipa mui a cuangmi kan si hna maw? Timi te hi kan nunnak ah hin vun i hal ṭhan hna usih ti hi ka duhmi si. Chungkhar ah pa bik ka si ti hi kan duh ngai ko na tein kan nupi le kan fale nih kanmah muihmai ah hin Khrih mui an hmu kho maw? Kan muisam ah hin Khrih mui a cuang maw? Timi ti hi tuni caan ah hin vun i hal cio hna usih ti hi ka duh. USA research a tuahmi pawl nih an chimmi cu mino amah le amah tein a nunnak aa lami hi 63% hi cu hringtu pale nih umpi lomi an si ti si. Nu le nu le va aa ṭhenmi zong an si kho, pa le nih thihtakmi zong an si kho. Nu le lawng in cawmmi fale hi 63% hi anmah le anmah nunnak aa lami an si an ti. Cun high school aa phuakmi hi 71% hi pa le nih umpi lomi an si ti si. Cun thong a tlami 85% hi hringtu pa le nih umpi lomi an si ti si. E cucaah cun ka chim duh mah nih langhtermi cu zeidah si ti si ahcun pa le zeitluk in dah kan biapit. Hringtu pa le nung ko um ko na bu zong in fale te cawnpiak thiam lo. Khrih muisam cuang lo cu pa le te um lomi he nan i lo, pa le te um lomi he kan i lo. Kan fale caah ṭhahnemnak a chuahpitu si loin a hrawktu hna kan si. Cucaah cun kan nunnak hi ṭha tein i zoh ṭhan hna u sih. A pakhatnak ah chim ka duhmi cu pale cu hruaitu dingah thimmi nan si. Efesa ngan panga a hme 23 kan zoh sisi ahcun Khrih nih Khrihfabu cungah nawl a ngeih bantukin vale zong nih an nupile cungah nawl an ngei ve. Khrih hrimhrim cu Khrihfabu khamhtu a si i Khrihfabu cu a pum kha a si a ti. Hruai, hruai timi le uk timi hi aa dang. I Khrih nih Khrihfabu a uk bantukin a ti lo. A hruai bantukin, a zohkhenh bantukin vale hna nan i nupi le kha zohkhenh hna u, nan fale kha zohkhenh hna u tiah kan ti. A uk uk timi cu ka chim lai na tuah lai. Ti a uk uk cu kan duh cio hna lo cu ti. Kawlram uknak nan duh lo caah ka zun nan ra dih kan ra dih cio. Ahohmanh nih ukmi si kan duh hna lo. Nan fale zong nih ukmi si kan duh lo. Nan nupi le zong nih ukmi si kan duh lo. Kan vale cio zong nih ukmi si an duh lo timi kha kan nunnak ah hin thei hna usih. A hruai in hruaitu hi Bawipa nih a kan cawnpiakmi si. Hruaitu timi cu a tuah ding kha ṭha tein a hmuhsak khawh lai. Kan nun nun zia in a fale te an tuah hnga ding siseh, a nupi nih tuah hnga ding siseh, ṭha tein a cawnpiak khomi, lam a hruai khomi kha hruaitu timi cu si. Uk in uk tikah cun na chimmi lawng kha tuah hna seh ti na duh lai. Nangmah kha na thin hung peng lai. Sihmanhsehlaw a hruai in na hruai hna sisi ahcun na tuahmi kha an in zulh peng ve lai tikah cun zeitik hmanh ah na thin hung lai lo. Pa le tampi, Laimi tampi nan ka khin ka theih tawn ko, keimah ka nu le ka pa zong khan hmang tawn ko. Fale te an kan sik ah khin aho dah na lawh i tihin na um ti an hmang cu. Lamei, na hrinmi na fa cu nangmah an lo cu. Nangmah kan in lo hna cu. Na fale chimh an ngeih lo tikah khan aho fa dah na lo ti hna hlah u. Mi nih na fa kha an nih pa bak a lo ko in ti piak hna seh law na duh lai maw? Nan thin hung lai cu ti. Kan thin hung lai cu. Khua ruah lo ding khi kan ruat lai cu. Mah caah cun na fa kha nangmah bantuk si. Na fa sualnak a tuah cuahmah ah khan na sualmi kha i hmu. Kan sualmi kha i hmu hna u sih. Kan fale lawng sual phaw hna hlah u sih. Keimah zei bantuk dah ka si? Ka tuhmi dakaw ka zun hi Bawipa nih uk ding ah a ka fial lo hi. Aw, hihi dakaw lam ṭha hmuhsak ding ah Bawipa nih a ka thimmi pa ka si hi timi hi kan nunnak ah hin thei hna u si ti hi tuni caan ah hin chim ka duhmi si. Khrih nih Khrihfabu cungah nawl a ngeih bantuk in a ti. Bible ca chungah zeitik hmanh ah Khrih nih Khrihfabu a hro bantuk in timi um bal lai lo. A velh bantuk in ti zong um bal fawn lai lo. A sik bantuk in ti zong um bal fawn lai lo. Cucaah cun Khrih nih Khrihfabu cu zeitindah a hruai? A nunnak tiang pek in dawkaw a hruai cu, a dawt cu, a zohkhenh cu. Zeitik hmanh ah Khrihfabu, Jesuh Khrih nih a dirhmi Khrihfabu hi a ngaihchiat ding hi Pathian nih a duh bal lo. Cucaah cun vale vialte hna, nan nupi le ngaihchiat ding kha Bawipa nih an a duhmi si lo. Nan fale ngaihchiatter kha Bawipa nih a duhmi si lo. Cucaah cun Khrih nih Khrihfabu dawt bantukin Bawipa a mui kiang in ser kan si bantukin hin kan nunnak ah hin cu muisam cu lang sehlaw kan fale nih kan nupi le nih kan pongkam ummi nih hin Khrih mui hi kan hmai ah hmu cio hna seh timi te kha a pakhatnak ah chim ka duhmi si. Adam cu Adam le Eve kha Bawipa nih Eden dum chungah nawlngeihnak a pek hna. Genesis a ngan pahnih a hme hlei nga kha kan rel ahcun kan hmuh. Dum zohkhenhtu ah a fial hna. Dum zohkhenhtu ah a fial hna. Cucu zeidah a si? Dum cu kan tuah tikah cun thlaici kan cin tikah ti toih a hau. a hram vorh piak a hau. Ṭha tein a ṭhannak ding caah a thei tampi kan ei khawhnak ding caah cun ṭha tein kan conghhramh. Insect pawl nih an seh lonak ding caah tiin powder te hna kan toih hna ti vitamin ṭha ṭha kan pek hna. Kha bantuk in Bawipa nih hin na Eden dum cu na chungkhar kha si, kan chungkhar cio kha si. Kan chungkhar cio zohkhenh ding, thlopbulh ding ah hin Bawipa nih a ka thimmi pa ka si, Bawipa nih a ka thimmi ka si timi te hi kan nunnak ah hin a thar in kan theih ciami si ko na te khan vun ruat ṭhan hna usih ti hi vun chim ka duhmi si. Cun a pahnihnak ah cun chungkhar cawmtu ah thim kan si. Kuatkhatnak Timote a ngan panga a hme pariat. Mi pakhatkhat nih a rualchan kha a zohkhenh hna lo ahcun cu nak hmanh in a biapi deuh a simi cu a innchungkhar kha a zohkhenh hna lo ahcun amah cu zumhnak a hlawm i Pathian a zum lomi hmanh nih hmanh in a ṭha lo deuhmi a si. Pathian a zum lomi nak hmanh in a ṭha lo deuhmi a si, a ti. Khrihfa aa timi nih cun kan chimmi thil hi si loin zeidah kan tuah timi hi a biapi deuh ah a ruat zungzal dingmi hi kan si hna. Hihi Paul nih ka zawn ah hin a thar in a kan cawnpiak ṭhanmi cu si. I pa a simi paohpaoh nih cun chungkhar kan zohkhenh hna ding si, kan cawm hna ding si. Taksa in chungkhar kan cawm hna ding si pakhatnak ah, a pahnihnak ah thlarau in chungkhar kan cawm hna ding hi Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Chungkhar taksa in chungkhar a cawm lomi pa le kan um sual maw? Nan um sual maw? I ruat ṭhan hmanh u. Bawipa nih damnak an pek hna, tuah ṭuan kawl khawhnak an pek ko hna, natein nawl ngai loin DUI hna i mi salam in mawṭaw hna mongh khawh ti lo, rian hna ṭuan khawh ti loin a ummi kan um sual maw? Nupi le fale kan ngeihmi hi midang cawm ding ah si lo. Kanmah nih cawm ding ah Bawipa nih tuah ṭuan khawhnak an pekmi in cawm hna ding an si. Taksa rawl in kan cawm hna bantukin thlarau rawl zong hi Bawipa nih cawm ding ah a kan duhpiakmi si. Bawipa nih a kan tinhpiakmi cu cucu si. Zeicahtiah amah Jesuh Khrih hrimhrim kha Jehovah Jireh ti God is our provider a kan cawmtu Pathian a si. Jesuh Khrih bantuk kan si timi hi kan i philh sual tawn caah hin vawleicung kan nunnak ah hin kan duh paoh in nunnak caan kan hmang. Kan duh paoh in kan tlun len tikah cun Bawipa nih a kan tinhpiakmi, Bawipa nih a sermi, a dirh ciami chungkhar lila zong kha cawm kho ti lo. Mi nih zohchom hau, kanmah lila zong mi nih zohchom hau in a kan sertu hi Bawipa si lo hi na chung i ummi, kan chung i ummi mi ṭhalo an si. Cucaah Bawipa nih chungkhar cawmtu ding ah aan thim ko na tiin naa thimmi naa palh sual a si si ahcun nihin ni in kan nunnak hi rem hna usih. Bawipa nih ka chungkhar hi taksa in a ka cawmter lawng si loin thlarau in cawmter a ka duh hi ta ti hi kan nunnak ah hin philh hna hlah usih. Cucu kan i nunpi zungzal hna usih law mi nih zohchunh awk tlak fale nih zohchunh awk tlak in dir zungzal hna usih timi te kha vun chim ka duhmi si. Khrihfa si ko, pa a si ko nain chungkhar a zohkhen duh lomi kan um sual si ahcun cucu kan zumhnak he aa kalh. Pathian Jesuh Khrih a zum cangmi na si i Bawipa a bia fek tein a dir cangmi na si si ahcun khakha na chungkhar kha zohkhen kha nangmah rian si. Bawipa nih chungkhar cawmtu dingah rian an pekmi si. Atunai Bible ca kan rel cang bantuk khan a rualchan a zohkhen khawh hna lo ahcun cunak cunak hmanh in rualchan zohkhenh cu um rih seh. Cunnak hmanh a biapi deuhmi cu na innchungkhar zohkhenh kha a si. Chungkhar zohkhenh hnuah kan rualchan zohkhenh ding hi a ra. Kanmah chungkhar hmanh zohkhenh khawh loin midang chungkhar zohkhenh len hna hlah usih. Laimi tampi hi bawlung chuih khi an chim tawn i kei zong ka si ve ko bawlung chuih ka zoh ahcun ka au khuang ngai cu mu. Bawlung chuih khi a kun chung a ummi nih an chuihmi nakin a leng ummi hi kan thiam deuh tawn an ti i a hmaan ngai ka ti. Nan si cio lai bawlung chuih nan zoh ah khin nan thin hang lengmang cu te. I midang chungkhar khi na chungkhar i hmuh loin khin midang chungkhar khi ticun um hna seh-law ticun i hruai hna seh-law timi aa thlak huammi nan tam tuk kan tam tuk cu. Kan nu le kan pa zong hi nan si hna. Nan fale nupi an ngei va an ngei cang hnu in an chungkhar kong ah aa thlak lengmang mi minung. Nan fale caah chungkhar hrawktu nan si cu. Bawipa nih a dirhpiak ciami hna chungkhar kha nanmah nan i thlak lengmang, nan i ceih lengmang tikah cun ruah lo ding an ruat, chim lo ding an chim cu. Cucaah cun i thlak a herhnak ahcun i thlak ding si. Natein zei thil paoh ah i thlak i tim hlah u. Zei thil paoh ah hin i ceih hi i tim hna hlah u sih. Kan hmur hi cip hna u sih. Bawipa cu zei khoika hmanh ah aa thlak ti nan hmu bal lem lai lo cu. Laitlang ah cun nu hi bia an duh tuk an ti. US ah hin pa hi bia nan duh tuk cu. Lamei. Phone chawnh hna nan hei hmang tuk cu. Kan senior pa nih nu an zai lengmang timi hi pa hi dawk nan zai ṭhawng deuh cu. Lamei. A si ko lo ma nan lungtlin ahcun nan kut beng u. Ka chim duhmi cu mi chungkhar kong zongah aa ceih huam bikmi hi pa nan si cu. Nawl ka ngei ti phun in nan i ruat cu. Nan nawl ngeihnak Bawipa nih chungkhar uknak an pekmi hna kha midang chungkhar caah nan hman cu. Nan chungkhar caah hmang u, kan chungkhar ca cio ah hmang hna u sih. Kanmah le chungkhar caah kan hman sisi ahcun chungkhar vanram kan ser lai. Chungkhar a dammi kan si hna lai hi. Cucaah cun Pathian nih a kan pekmi nawl ngeihnak kha hmang in kan innchungkhar cio hi cawm hna usih. Midang chungkhar cungah i thlak hna hlah usih. Mah khakha ka chimmi hi nan ka ti len te kho men ko. Mino pawl cu nan lungkhong tuk i te nan nan nu le nan pa nih i thlaknak ding tampi ti zong khi mah hnu nan ka sik len te kho ko na tein ka ka u ka nau vialte an chim ngam lomi ka chim piak hna. Va ngei tharmi, chungkhar a dirh tharmi tete, nupi ngei tharmi tete an ca ka chimmi si. Keimah ca zongah ka chim, rak thei u. Kan chungkhar cio ah hin capo siseh law ka chim duhmi cu Khrih nih Khrihfabu a zohkhenh bantukin kan fale an chungkhar zong kha zohkhenh hna u sih. Kanmah kan chungkhar lila zong kha zohkhenh hna u sih. Kan unau, kan rualchan an chungkhar lila zong kha zohkhenh hna u sih. A rawkraltu, a hrawktu si hna hlah u sih timi te kha hika zawn ah hin a pahnihnak ah vun chim ka duhmi si. A pakhatnak ah cun Pathian nih thimmi hruaitu dingah thimmi pa kan si. A pahnihnak ah cun chungkhar cawmtu dingah thimmi kan si hna. A pathumnak ah cun chungkhar zohkhenh kilven dingah thimmi kan si hna. Nehemiah chung kha kan zoh sisi ahcun Nehemiah a ngan pali a hme 14nak kha kan rel a sisi ahcun tampi lai caah tawinak tein ka vun rel lai i ti. Annih cu ṭih hna hlah u, a lian a ngan i ṭih a nungmi Bawipa kha hngal camcin tuah u. Cun nan unau hna le nan fapa hna le nan fanu hna le nan nupi hna le nan inn hna caah khan do hna u, tiah a ti. Tuanbia cu tampi ka chim ti lai lo. Nehemiah nih Jerusalem vampang kha a sak ṭhan tikah amah a huatu, a dotu hna nih cun an ṭhihpheih, sak ti lo ding, ngol dingin an ṭhihpheih lengmang. Nehemiah nih cun a duh ve lo. A sak tikah cun mipi sinah a chimhmi hna cu zeidah si ti si ahcun mah hihi vanpang tlakrawh vanpang hi an hrawh lawng si loin kan chungkhar an hrawh lai, kan fanu kan fapa an hrawh hna lai, hmailei kan techin fapar tiang an hrawh hna lai cucaah cun tiah a sakpimi hna si. E ka chim ka ka zawn ah lak ka vun duhmi cu zeidah si ti si si ahcun pa le vialte hi kan chungkhar nan chungkhar caah Satan ral a do dingmi nan si. Satan ral do dingin Bawipa nih an thimmi hna nan si. Chungkhar zohkhenhtu cawmtu dingah thimmi nan si hna. Cucaah cun pa le vialte Satan ral doh dingah i thawh cang hna usih. Kan Khrihfabu boruak in kan chim ahcun Satan ral a do lengmangmi hi nu le dakaw kan tam deuh cu. Zarhte zingka thlacam ah a rami khi pa le pahnih thum nan si ahcun nu le cu pahra pakul kan si cu. Khakha in ti hna usih law nan duh hlei lai lo. Natein inn ah zeidah nan tuah? Zeihmanh nan tuah lo kha. Pa le hi Bawipa nih Bible ca chungah inn ah ṭhu hna sehlaw, phone tawng hna sehlaw, bawlung chuih zo hna sehlaw tiah Bible ca chungah khoika hmanh ah ti bal lo cu. E, pa le hi thla cam hna seh tiah dakaw Bawipa nih ti cu. Cucaah cun pa le vialte hna Satan ral do dingin i thawh cang u. Nan chungkhar ah a rak lut dingmi Satan kha ṭhawl i zuam u. Kan fanu kan fapa a hrawktu hna hi ṭhawl i zuam hna u sih. Kan fanu kan fapa an rawh tikah hin thlacam ca lawng si hlah seh, kanmah kan pum hrimhrim hi i thawh hna u sih. Kan chungkhar a rawh tikah hin pastor te auh lawng si hlah seh, kanmah hi i thawh hna u sih. Nangmah in aa thawkmi si, kanmah in aa thawkmi si. Cucaah cun mi i rin loin nanmah hrimhrim kha pale vialte hna Jesuh Khrih nih Satan ral do dingin an sawm hna. Chungkhar ral do dingin an sawm hna. Nan innchungkhar cio kha Jerusalem vanpang kulh bantukin kulh cio dingin Bawipa nih an sawm hna. Cucaah cun i thawh cio cang hna u si timi te kha sawm kan duhmi hna si. A palinak ah cun chungkhar dawtu dingah Bawipa nih an thimmi hna nan si. Korin kuat khatnak a ngan 16 a hme 14 nan tuahmi thil paohpaoh kha dawtnak in va tuah u a ti. Chungkhar caah kan tuahmi thil paohpaoh hi dawtnak in siseh, i tihramnak in si hlah seh, kan nupi le tihramnak caah si hlah seh, kan pa le tihramnak caah si hlah seh, kan fa le tihramnak caah si hlah seh, dawtnak Jesuh Khrih muicuang tein zei thil kan tuahmi paoh hi tuah hna u sih. Dawtnak nih hin zeizong vialte hi rem khipkhep tein a ser khawh dih. Cucaah cun kan chungkhar kha daw ko hna u sih. Pa le vialte hna, na chungkhar na nupi daw loin mi nupi na daw sual maw? Mi fa na daw sual maw? I ruat ṭhan hna u sih. Mi chungkhar kan daw sual maw? Kan innchungkhar ah i nuamh lem loin hawi inn kan kalnak ah siseh, rian kan ṭuannak ah ngaknu tete he nan i nuam tuk sual maw? Nan innchungkhar hmanh ah ni khawh ti loin nan ummi kha a leng ah nan ni kho sual maw? Ṭha tein i ruat ṭhan u, i ruat ṭhan hna u sih. Nungak vialte hna zong patung nan in chawnh tik hna ah zeitik hmanh ah chawn hna hlah u. Nupi a ngei ti na theihmi minung nih an in chawnh ahcun chawn hna hlah u. Satan ral kha bawm hna hlah u. Anmah a hrawktu hna kha bawm hna hlah u sih. Nihin ni kan chan kan zoh tikah zeidah a si? Kanmah le chungkhar hmanh ah i nuam ti loin mi nupi sinah kan i nuam. Mi va sinah kan i nuam. Mi fale sinah kan i nuam. Kan nunnak hi zoh ṭhan hna u sih. Bawipa nih a kan duhpiakmi si maw? Chungkhar kan dirh tikah cun a nuammi vanram ser dingah Bawipa nih a kan dirhpiakmi si hi. Na nupi na dawt khawh ti lo i naa nuamh khawh ti lo le na fale sinah na thla a tlak ti lo ahcun fak pin thla cam. Bawipa sinah bawmhnak hel. Na nupi kha a thar in ṭhi ṭhan. Mi dang nupi thar ṭhit loin nangmah na nupi cia lila kha a thar in ṭhi ṭhan. A thar in ṭhit umnak zong tuah ṭhan u herh ahcun tuah ding si ko. Bawipa hmai ah kan biakamnak fek chin seh ti nan duh si ahcun zapi hmai nan tuah ngam lo zongah pastor te kan au a thar in thla kan in campiak hna lai. Nan chungkhar kha a thar in sersam sersiam ṭhan lengmang u. Nan mi nupi va ṭhitnak le mi va va vatnak cha cun na chungkhar a rawk cangmi tu kha a thar in remh ṭhan i tim, a thar in ṭhit ṭhan i tim hna u sih. Khakha Bawipa nih a kan duhpiakmi si hi. Midang va dawt si loin kan chungkhar, kan nupi kan vale dawt kha Bawipa nih a kan fialmi si. Va na ngeih cang hnu le nupi na ngeih cang hnu si ahcun midang nu pa he zeitik hmanh ah nanmah lawng zong vaa tong hlah u, motor zong kai ṭi hlah u, rianṭuannak zong ah i phor hrimhrim hlah u. Kalnak nan ngeih lo tuk ti bantuk i an in phorh hna zong ah hin hrial khawh in hrial i zuam u. Zei ruangah American ah chungkhar kan rawk tuk hi nan thei lo maw? Kha bantuk tete in dakaw aa thawk cu. Na chungkhar dawt khawh lo tiang in an tuahtu kha nangmah na lungthin zong si lai, kan lungthin cio zong si lai. A hlei in kan pale pawl hi nan si cu. Nan mit tete hi ngaknu mit nan zoh cu. Patung papi zong nih khin nungak aa dawhmi tete an rat ahcun nan mui khi aa dang cu. Nan mit au khi aa dang cu. Nan nupi le te kha ṭha tein duh ko hna u. Mi kha nan mit va thi hlah seh. Nan ni len na tein nan chuah tikah philh hlah u. Ni sawsawh lawng si lo he philh lo ding si he. Cucaah cun dawtnak cu thlichia a ruat. Mi cungah zaangfahnak a ngei. A nun a nem i mi toi ah aa dor. Tiah Baibal ca chungah kan hmuh. Zeitik hmanh ah dawtnak cu a ing a puang, a zai peng, a hrocer peng, zeitik hmanh ah ti bal lo. Dawtnak cu zaangfahnak a ngei, thlichia a ruat. Cucaah cun dawtnak kan ngeih taktak ko si si ahcun thlichia ruat hna u sih. Mi cungah zaangfahnak ngei hna u sih. Kan pawngkam minung sinah nunnem te le toidor tein um cio hna u sih timi te kha palinak ah vun chim ka duhmi si. A panganak ah Bawipa he kalṭi dingah thimmi pa na si. Nangmah te lawng kal dingin thimmi na si lo. Bawipa he kalṭi dingah thimmi minung kan si hna. Mika a ngan paruk a hme pariat. Nannih hmunkip kakip i a ummi vialte hna, Pathian nih cun thil ṭha kha zeidah a si ti cu an chimh cang ko ṭung hna. An halmi hna cu ding tein ti le zaangfahnak ngeih le na Pathian hmai i toidor tein khuasak kha pei a si cu, a ti. Research a tuahmi pawl nih an chimmi cu 93% hi pa le nih Khrihfa zumhnak lei ah an hruai hna si ahcun chungkhar hi a kal chuak an ti. Sihmanhsehlaw nu le nih an hruai hna ahcun 15 to 20% hi lawng hi an kal kho an ti. 93% pa le nih an hruai hna sisi ahcun biakinn ah hin an um kho fale hi. Sihmanhsehlaw nu le nih an hruai hna ahcun 15 to 20% lawng hi biakinn ah an thla tla. I cucaah cun pa le vialte hna rian nganpi kan ngei hi. Bawipa nih kan liang ah a khinhmi hi a fawimi rian a si lo hi. Kan nupi le kan fale amah ke hram phakpi hi Bawipa nih a kan fialmi si. Pa le vialte hna, zei ruangah dah Bawipa nih ṭhawng deuh in an ser hna? Nan nupi le velhnak caah si ṭung lo. Nan nupi le innka tenghnawhnak ah si lo cu, hrai in chehnak men ah si lo cu. Nan nupi le huhphen ding, nan thladem tang te ah chiah ding ah dakaw Bawipa nih an ser hna cu. Cucaah cun Pathian he na kalṭi lo i Bawipa he kan kalṭi lo sisi ahcun kan chungkhar kan hruai kho hna lai lo hi. Pa le vialte hna nan nunnak i zoh ṭhan tuah u. Na fale biakinn an phan maw phan lo i tuak hmanh u. Kan fale biakinn an phak phak lo hi pa le di, kan kan cungah dakaw a muṭi mi si cu. Nine research pawl nih an chim cu 93 cu pa le nih an hruai hna ahcun biakinn ah an phan hrimhrim. Nu le te nih kan hruai hna ahcun hlei nga in 20 lawng dakaw an phan hi. Cucaah cun innchungkhar ah lu bik ka si tiah lungput na ngeihmi kha na fale biakinn phaknak ding ca zongah kha lungput kha ngei hna u sih. Zeitik hmanh ah nupi le nih hruai nan duh lo cu. Nupi le a daw deuhmi, chim a ngai deuhmi tete khi a nupi nih a uk e, a hruai e, pa a si lo e, pasal a si lo e tiah nan ti hna cu. Khakha a si lo. Nangmah nih na hruai khawh lo cang ahcun nu le an dir hau cang cu. Cucaah cun nangmah hrimhrim kha i hrimh ṭhan. Nangmah hrimhrim nih na fale biakinn an phak phak lo cu na cungah aa muṭi mi si. Cucaah cun Bawipa he pehtlaihnak na ngeih lo sisi ahcun na fale cu chim lo nangmah kha biakinn na phan hoi lo i makha a poi biknak cu si cu. Cucaah cun nangmah hrimhrim kha Pathian he pehtlaihnak rak ngei cang, Bawipa he pehtlaihnak ngei hna u sih. Zeitik hmanh ah Bawipa he pehtlaihnak ngeih hi a tlai tuk ti um bal lo. Cucaah cun nihin ah kan theih sisi ahcun nihin in Bawipa he i pehtlai hna u sih. Bawipa he kan nunnak he hmang hna u sih law kan chungkhar hi Khrih lei ah hruai hna u sih. Zumhnak lei ah kar hlanpi hna u sih. Bawipa nih a kan thim bantukin a kan thimmi kha tuah khawh i zuam hna u sih timi te kha vun chim ka duhmi si. I a donghnak ahcun pa le vialte hna Khrih muisam keng in ser kan si bantukin Bawipa mithmai hi kan mithmai ah langhter cio hna u sih. Khrih nih a ngeihmi dawtnak, hruainak, zawnruahnak, te he kan chungkhar hi hruai cio hna u sih law Pathian lei ah hin kar hlang cio hna u sih. Bawipa sinah thluachuah Bawipa nih hin minung thluachuah a kan pek hmasa mi hi zeidah si ti si si ahcun fa tampi in ngeih cun thlarau in theiṭha tampi tlai hi Bawipa nih minung sinah thluachuah a pek hmasa bikmi si. Cucaah cun fanu fapa zong tampi in ngei ko hna u sih. Cu nakin a biapi deuhmi cu Bawipa nih a bia a kan rotakmi kha kan nun chung kilven ding, zohkhenh ding, kan fanu kan fapa sinah chia ding hi Bawipa nih a kan fialmi si. Dum kan tuah tikah cun ṭha tein kan zohkhenh kan thlopbul bantukin kanmah le kan Eden dum cio kha ṭha tein zohkhenh kilven khawh i zuam hna usih. Ṭha tein ti toih khawh i zuam hna usih. Kanmah le kan Eden dum kan zohkhenh khawh lo i ti ṭha tein kan toih khawh lo ahcun mi nih toihpiak kan hau lai. Cucaah cun mi nih toihpiak, mi nih chimhhrinh hau loin kanmah tein i hrimh ṭhan hna usih law Bawipa lei ah hin kar hlang hna usih law Pathian nih a thimmi pa ka si, midang nih thimmi ka si lo. Pastor nih thimmi zong ka si lo, ka nu ka pa thimmi zong ka si lo. Bawipa nih hin a ka sermi ka si, a ka thimmi ka si timi lungput ngei bu tein kan nunnak caan hmang cio dingin kan sawm hna. Ka ṭhami um sisi ahcun Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak thar in kan pekpiak ko seh. Zapi kan dir hna lai. Kan pupa zumhnak a nungmi ei le nam zong lomi hi bia sunglawi kan theih tikah kan lung cu lawmhnak in a khat. Kan pupa zumhnak thiang Bawipa kan hmun ko lai kan thi tiang i. Kan pupa zun kan ṭuan lai, mi vialte nang ca tei awkah Pathian pekmi biatak thawng in mi zakip nih kan luat cang lai. Kan pupa zumhnak thiang Bawipa, kan hmun ko lai kan thi tiang in. Kan pupa hna zumhnak bangin hawikom le ral kan dawt hna lai. Kan ṭhanter lai dawtnak thawng cu kan hmurka le kan ziaza in kan pupa zumhnak thiang Bawipa kan hmun ko lai kan thi tiang in. Nihin chun pa le conglawmh ni ah Bawipa biakinn thianghlim ah a ra i Bawipa thangṭhat i thawngṭha biatak ai hrawmmi Pathian fanu fapa kannih vialte kan dihlak cungah siseh, vawlei cungah ummi hringtu pale vialte dihlak cungah le hi ZBC Khrihfabu chungah hringtu pale vialte kan dihlak cungah a hmun zungzalmi kan Pa kan Pathian a kan dawtnak kan Bawipa Jesuh Khrih vel ngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau fimchimh lamhruai umpi hawikomhnak cu atu le zungzal dong loin hmun caam cin ko seh. Amen. Amen.